Vi kunnu öll at renna dist og spela gamla mann, men alltid rennur kæren fyrst, hon flesta leikir kann. Hon hevur gult og purlut hár, og ei og klar og blá, og eina rödd som sól og var, eitt sinn som sól og á. Og allar fuglar kennir hon, og blómur utan tal, kapp vi kolven renner hon, og ta runne vel. Hon så leikande og løgt, og djørv og fauta fyr. Hon syfter aula som ein vøtt, og rægist ikkje bry. Og hver hon gongur, hver hon fyr, vi fylgja henne selv. Hon grøn og bitt og fotla ber, og ta bore vel. Ja, kæren hon alltid fyrst, hon allar leikir kann. Hon lærde meg at renna dist, og spela gamla mann.